Ma, like this kind one now, if I wan buy am, na like how much? Na 5,000 naira. Before na how much? Before na 700. Jesus Christ! Jesus Christ! Jesus Christ! Wetin dem dey sell 700 naira before for lama, for beef, is now 5,000. Oh! They sell foreign rice 85,000 now. 85,000. 85,000 naira. 85,000 naira for bag of rice, for foreign rice. What about Nigeria rice? They sell Nigeria rice 75, 80. Before na 700. 500, but now it's one five. Jesus Christ. Buy this one. So na Melus, abi? Yes. Before it's 350, but now one seven, one eight. Jesus Christ. Buy this one, before it's 200, now it's one two. Which one be this one? It's yes. If you were born and brought up in Nigeria, congratulations, because you don dey serve your hellfire already. Hello guys, this is your boy Libomo Comedy. I dey this popular market wey dem dey call New Benin Market for Edo State, Benin City. I wan dey ask some of the market women and some of the market men the new prices of things now wey dem take dey sell for market. Okay, cameraman, come follow me. This entry for buy. Every day you So, which one fair? Bros, well done. How you dey now? Fine. Abeg, this tomatoes, how much you dey sell am? 500. For tomatoes, 500 naira. Jesus Christ of Nazareth. Tomatoes na 500 naira now for market. Bros, as at early this January, how much una dey sell am? 200 before. This April, February is 500 naira. Okay, una dey sell this one 200 naira before. Now it's now 500 naira. What about this pepper? 200 before, now one is 200. One 200. Before now, this three be 200. Hey! Nigeria, what are we? Wetin we dey pass through for this country? God really dey this country? See the way price dey inflate for everything now for market. Bros, but as you see there, so people still dey buy am well well for your hand. No. They no dey buy because people dey feel say e don too dear. God go help us in Jesus' name. Well done, thank you. Come, come out. This is another place. Okay, make I go where fish dey. I wan go where fish dey. Make I ask this woman. Mama, good afternoon. Good afternoon, ma. Well done. How market? Market dey fine. Belle. Abeg, no vex o. I wan quick ask you the current prices wey una take dey sell fish now. Like this Cuban fish now, how much take dey sell am? They dey sell at that time 500 naira, 700, but now it's one five. One five? Yes. Before na how much? 700, 500 naira. Before na 700. 500, but now it's one five. Jesus Christ. Buy this one. So na Melus, abi? Yes. Before it's 350, but now one seven, one eight. Jesus Christ. Buy this one, before it's 200, now it's one two. Which one be this one? It's yes, sir. Why this thing come increase like this? I don't know. Wanna ask na, what they call am na? Okay, now as e, wanna ask Jagaban na. As e increase so, you still dey see patronage as before? No na, e no fit be as before again na, because where they dey carry this one before, that kind 10,000, but now na 76,000 naira we dey carry am. For carton? Yes. From 10,000 to 76,000 naira. Jesus Christ. But early this year we carry am 76 na. My sister say na 78 e take buy now. My sister wey dey sell. 78 na e take buy. Yeah. Jesus Christ. Eh? See egg, mo we dey buy how much? Egg. 3,200, now it's 3,400, 3,450. For egg? Yes, for common egg. This country don spoil. Abeg, Nigerians, make una share this video. I just dey popular market for Edo State now, New Benin Market. I come ask various prices of all those things wey be say we take dey cook, wey the poor man dey chop. I know say all the big men now, they don already stock their house now with all those items because dollars and nairas full their house. They don't really care about the poor masses. My brothers and sisters, we are really passing through a lot in this country. Why e be say anytime any new governor enter, government or president enter, the new one go worse pass the old one? Na so they talk say Buhari no good. Now Jagaban don enter, na him come worse pass. Any president wey wan see enter now, na so Jagaban go see better pass am, because nothing wey dey go up for this country wey dey go down. Abeg, cameraman, follow me. I wan check where rice dey come. This country, in fact, I also comot for this country. I don tire for this country. Ah, mama, na well done. Good afternoon, bro. Good afternoon, ma. Good afternoon, sir. How una dey now? Una be twins? Yes, sir. Wow. Belle, na una get this business, abi na una mama get am? My mommy. Okay, your mommy? Yes. Wow. Abeg no vex, so I dey ask prices of things now for market. Bag of rice now, foreign and Nigeria rice. How much una dey sell am now? We dey sell foreign rice 85,000 now. 85,000. 85,000 naira. Yes. 85,000 naira for bag of rice, for foreign rice. What about Nigeria rice? We dey sell Nigeria rice 75, 80. Like this one na 80,000 for bag now. Okay, this one wey you say you dey sell 85,000 naira before, how much una dey sell am? We dey sell 72, 71. No, like, as this early this year, December, how much una dey sell am? Bag of rice. 60 something na for foreign. The local rice we sell 50,000. Okay, for 50,000 as at last year? Yes, yes, last year 50,000. Okay. December period, you know say December period still dey cost. Okay, now, from 50,000, now, how much una come dey sell am? We dey sell 80,000 now. From 50,000 naira to 80,000 naira, Nigeria don go. Ó ti lọ to Nigeria. Abeg, this one na Indomie. This Indomie now, chicken flavour abi super pack. Super pack. How much for this packet now? 12,000 now. I mean this one o. 12,000 na dem dey sell am now. Before na how much? Five five, 5,000. From 5,000 naira, five five to 12,000 naira. Nigeria, ó ti lọ, abeg. If una dey abroad, no dream to come back to this country again. This country don spoil. What of this oil? Wey dem call this oil? Wey na Power abi Kings? Kings, 11,500 now. 11,500 now. 11,500? Yes. Before na how much? Before we dey sell 7,500. 7,500. From 7,500 to 11,500. Abeg, una wey dey abroad, make una no come back to Nigeria again. Nigeria is gone. Thank you, mama. Thank you, eh. Thank you. You see, I just dey popular market. I say make I go do some prices. I know say no be everything I fit ask. The other day, my wife go market. She say she no fit buy tomatoes. That's why I say make I enter market. 500 naira tomatoes, e no go even reach for stew. E no go reach. Instead, she come go melon wey we get for house. Na she come grind, come do am, come sauce am like stew. Na she come put on top of rice wey the children eat. Hey, this Nigeria, ó ti lọ, it is gone. Nigeria don waka. I dey really dey ask whether hellfire dey, because Nigeria na be the real hellfire. If you were born and brought up in Nigeria, congratulations, because you don dey serve your hellfire already. Those wey dey abroad, na dem dey live for heaven, where be say AC, everything, dem no dey seize light. But for this country, the worst na we dey experience every day, every tenure. Jagaban, you say na your turn to rule this country, but now for your present, for your krokro eye, things dey fall apart. You fall down, you say na your turn, na you be Jagaban of Africa, yet your country, be your people dey pass through pain. That man come worsen the whole situation. You see, market women say make una remove that man. Make una remove am. See dollar now. Well, okay, see dollar now. See dollar. See am, see $1. Everything. See this dollar now. This dollar. Wetin we dey call 1 naira? Now dem dey call their own 1 naira o. Dollar, and this dollar now is 1,700 and something naira now. Abi 600 and something naira. You see, this dollar, I dey use am dey do content. I change this dollar wey $1 be 600 and something naira. Now, Nigeria is gone. We don remember am. Buhari even better pass am. Mama, this your lama wey dey sell now, like, how much is? Dey buy lama again? Eh? Lama no be 1 million for one. 1 million na when Jagaban enter position. Na no, mama, like this kind one now, if I wan buy am, na like how much? Na 5,000 naira. Before na how much? Before na 700. Jesus Christ! Jesus Christ! Jesus Christ! Wetin dem dey sell 700 naira before for lama, for beef, is now 5,000. Oh! Nigeria, ó ti lọ. Nigeria is gone. Nigeria don finish. I swear. Nigeria don finish. Wait o. E spoil this country. This one, how much dey before? 700. It's now 5,000.